Сывлӑх сунатӑп пурне те, хисеплӗ ентешсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире сирӗнпе Игорь Поручиков. Пирӗн республика питӗ меллӗ вырӑнта вырнаҫнӑ. Шӑпах чукун ҫул, шывпа автомагистральсем хӗресленнӗ тӗлте. Ҫавӑнпа та транспорт тытӑмӗн тӑрӑмӗпе аталану шайӗ пирӗн пурнӑҫа та витӗм кӳме тивӗҫ тесе палӑртрӗҫ паян Чӑваш Ен правительствин ларӑвӗнче. Министрсем республикӑри транспорт тытӑмӗ 2013-2020 ҫулсенче еплерех аталанмаллине сӳтсе яврӗҫ. Чи кирли хальхи вӑхӑт ыйтнине тивӗҫтерме пултаракан автомобиль ҫулӗсем тӑвасси. Ҫавна май аварисен шутне чакарасси тесе уйрӑммӑн палӑртса хӑварнӑ Чӑваш Енӗн транспорт тытӑмне аталантармалли программӑра. Унпа Министрсен Кабинечӗн ларӑвне пухӑннӑ йыша республикӑн транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Михаил Янковский паллаштарчӗ. Программӑра малашлӑхра калӑпӑр 2016-2022 ҫулсенче 689 километр ҫӗнӗ ҫул тумалли таранах палӑртма пултарнӑ. Ҫав тапхӑр вӗҫленнӗ тӗле кашни яла асфальт ҫулпа ҫыхӑнтармалла. Лайӑх ҫулсем аварисен шутне чакарма тивӗҫ. Ҫавӑнпа та 2020 ҫул тӗлне унта вилекенсен шучӗ паянхи кунпа танлаштарсан 199 ҫын таран чакмалла. Паян республикӑра кунсерен 70 автомобиль ҫӗнӗрен шута илеҫҫӗ. Ҫак шут ҫулран-ҫул ӳссе пырасси куҫкӗрет, терӗ Патшалӑх Канашӗн вице-спикерӗ Анатолий Князев. Уйрӑм ҫын транспорчӗ шӑпах питӗ вӑйлӑ ӳссе пырать. Ҫулсемпе иртсе ҫӳреме питӗ кансӗр. Ҫак ыйтӑва татса памашкӑн мӗншӗн программӑра нимӗн те палӑртман? ыйтрӗ Анатолий Пантелеймонович. Шел те, Янковский нимӗн те йӗркеллӗ ӑнлантараймарӗ. Министрсен кабинечӗн председательне Иван Моторина программӑра пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен чукун ҫул транспортне тӑвасси пирки пӗр сӑмах та асӑнманни тӗлӗнтерчӗ. Пӗтӗм ҫӗршыв Чӑваш Ен урлӑ Сапсан йышши пуйӑссем ҫӳреме пуҫласси пирки калаҫать. Пирӗн транспорт министерстви вара хӑнт та тумасть. Ҫӗнӗ магистраль валли ҫӗр уйӑрасси пирки хушу та пур. Федераци хыснинчен ун валли пысӑк укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Чӑваш Енӗн транспорт тытӑмне аталантармалли программӑра вара ун пирки нимӗн те палӑртман. Ыйтусем Янковский министр патне чылай пулчӗҫ. Анчах нумайӑшне вӑл хуравлаймарӗ. Ҫавӑнпа программа пиҫсе ҫитеймен тесе йышӑнчӗҫ. Ӑна правительствӑн ҫитес ларӑвӗ тӗлне йӗркене кӗртмешкӗн хушрӗҫ. Чулхулара Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи округӗнчи представитель Михаил Бабич промышленниксемпе предпринимательсен союзӗн координаци канашӗпе тата профсоюзсен территорири пӗрлешӗвӗсен ассоциаципе виҫӗ енлӗ килӗшӳ тунӑ. Ку вӑл округри экономикӑна аталантарма тата халӑх пурнӑҫне лайӑхлатмашкӑн ҫӗнӗ майсем туса парать тенӗ Михаил Бабич. Ҫывӑх вӑхӑтра хулари ҫурт таврашӗнче ҫӳп-ҫапран тухакан шӑршӑ ҫухалма пултарӗ. Шупашкар ҫӗнӗ йышши контейнерсем вырнаҫтарать. Ӗлӗкхи тимӗр ещӗксем пачах та ҫухалмалла пирӗн картишсенчен. Ҫапла тума ҫапланпа хуласен еплерех улшӑнӗ-ши? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫула тухса курчӗ. Ҫак симӗс контейнерсем вӗр-ҫӗнӗ пекех курӑнаҫҫӗ, анчах 10 ҫула яхӑн усӑ курнӑскерсемех иккен вӗсем, Германирен кӳрсе килнӗ. Урӑх урамсенче вырнаҫтарнисем вара вӗр-ҫӗнӗ. Паянхи куна Шупашкарта ҫавӑн йышши 1160 пухмач лартнӑ. Пӗри 14 пин тенкӗ тӑрать. Ҫитес вӑхӑтра тата 224 контейнер килмелле. Унӑн усӑлӑхӗ чылай палӑртаҫҫӗ пуҫлӑхсем. Пӗрре вӑл каяшсене пӗтӗмпех хуплать, ҫӗрекен шӑрша сармасть, тепре ӗлӗкхипе танлаштарсан тирпейлӗ курӑнать. Анчах ҫитменлӗхӗсем те ҫук мар. Сӑмахран, тивертсе ярсан самантрах ҫунса каять. Кун пек тӗслӗх те пулнӑ. Пӗр чирлӗрех ҫын Ленин проспектӗнчи тата юнашарти ҫуртсем ҫумӗнчи ултӑ контейнера юри чӗртсе ҫӳренӗ. Ҫынна сӑнав камерисем пулӑшнипе хӑвӑртах тупнӑ. Пӗтӗмӗшле вара Шупашкар сӑн-сӑпачӗ тепӗр виҫӗ-тӑватӑ ҫултанах улшӑнӗ. Ӑна валли тата 3000 контейнер туянӗҫ. Европӑра, сӑмахран, пирӗн пек Шупашкар пысӑкӑш хуласенче 100 000 контейнертан сахал мар ларать. Пурнӑҫ улшӑннӑҫемӗн ҫӳп-ҫап тӗсӗ те, ӑна пуҫтармалли мелсем те ҫӗнелмелле. Ҫакӑн пек техника Шупашкарта пӗрре ҫеҫ. Вӑл 8 миллион ҫурӑ тӑрать пулин те хӑйӗн ӗҫне тӗплӗн пурнӑҫлать. Ӗҫ пуҫлапӑр пилӗксенче. В основном вот частный сектор ҫак бункерсене пуҫтаратпӑр, контейнерсем, ну евроконтейнерсем пуҫтаратпӑр. В основном ҫак бункерсене пӑрахаҫҫӗ диван, мӗнсем унта, стройматериал вотсене. Ну, ку машина как мӗнле кӑмӑл ӗнтӗ, веҫ мӗн тӑвать, ну, веҫтет. Пӑрахма юраман грузсем. Ну, пӑрахма юраман грузсем те, да, в основном. Вот ҫавсене пӑрахаҫҫӗ. Да, ну, диван, шифер, да, тумбочкӑсем даже унта вот сӗтел, например, ӗнер пуҫтарса карӑмӑр. Ну, ҫавӑн пек япаласем в основном береҫҫӗ. Ҫӳп-ҫап нумайланнипе те кӗрешмелле. Вӑл ниҫта та ҫухалмасть-ҫке. Пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна ҫеҫ куҫать. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра Шупашкар валли ятарлӑ техника туянма пултарӗҫ. Пӗри ӑптӑр-каптӑра ватаканӗ, тепри таптаканӗ. Ҫапла майпа ҫӳп-ҫап ӳснине ҫулталӑкра 3 метр таран чакарма май пур. Паянхи куна унӑн ҫӳллӗшӗ 27 метр. Уйрӑмлӑхӗ самай палӑрать. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика. Хӗл иртсенех халӑх тӗп пасар ҫумӗнчи сутма ярман вырӑнсене йышӑнать. Харпӑр хӑй хуҫалӑхӗнче туса илнӗ пахча ҫимӗҫе, улма-ҫырлана, аш-какая, юр-вара сутма тухать вӑл. Закона пӑснисӗр пуҫне сутуҫӑсем санитари нормисене те пӑхӑнмаҫҫӗ, полици те штрафсем те вӗсене шиклентермеҫҫӗ. Тӗплӗнрех кун пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Шупашкарти пасарсенче сутакансен ҫимӗҫ кунсерен санитари экспертизи витӗр тухать. Ҫул хӗррисемпе пасар умӗнчи лаптӑксене йышӑнакан кинемейсемпе мучисен апат-ҫимӗҫӗ пирки вара апла калаймӑн. Ним йӗрки те ҫук унта. Ленин районӗн администрацийӗн суту-илӳ секторӗн пуҫлӑхӗ Наталья Филиппова пӗлтернӗ тӑрӑх, чарӑну тата ҫул хӗррине тухса ларакансен ҫимӗҫӗ санитари экспертизи витӗр тухмасть. Ку, паллах, этем организмне тӗрлӗ чир-чӗр ересрен хӑрушӑ. Шӑрӑх ҫанталӑкра урамра ирӗклӗнех сӗт-ҫу, ҫӑмарта сутаҫҫӗ. Ӑна пула тӗрлӗ бактери-вирус ӗрчет. Тӗп пасарта тӗслӗхрен транспорт чарӑнӑвӗнчех тусанпа тӗтӗм-сӗрӗм айӗнче апат-ҫимӗҫ сутса лараҫҫӗ. Ӑна туянакансем ҫавна мӗнле ҫӑвара хыпаҫҫӗ-ши? Сутуҫӑсем пассажирсене ҫеҫ мар, водительсене те чӑрмав кӳреҫҫӗ. Хӑйсем хыҫҫӑн юлакан ҫӳп-ҫапа, хут курупкасене те пуҫтармаҫҫӗ вӗсем. Хушма хуҫалӑхра туса илнӗ ҫимӗҫпе сутӑ тӑвакансен кӑмӑлне шута илсе суту-илӳ вырӑнӗсем туса панӑ вӗсене. Уншӑн укҫа та илмеҫҫӗ. Ленин районӗн администрацийӗ ҫавнашкал суту-илӳ вырӑнӗсем Богданка микрорайонта, Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче тата Лапсарта йӗркеленӗ. Кинемейсене вырӑнтан хӑвалани те, штрафсем те йӗркене тума пулӑшмаҫҫӗ иккен. Вырӑншӑн тӳлемелле мар. Ятарлӑ лаптӑксенче сутас килмест вӗсен. Пасарта мар, ун умӗнче тӑма меллӗрех. Шалта вырӑн тара тытнӑшӑн тупӑшлӑ мар иккен. Юраса пӗтер хайхискерсене. Халӑхран ыйтса пӗлнӗ тӑрӑх урамра ҫимӗҫ сутса ларакансене ырлакансем те хурлакансем те пур. Конечно, кунта чистый. Пасарти пек мар. Кунта вон таҫтан ӗҫлекенсем. Тӗп пасарта полици ӗҫченӗсен рейда эрнесерен тухаҫҫӗ. Саккуна пӑсакансене административлӑ йӗркепе явап тыттараҫҫӗ. Урамра, лапамсенче, паркра, скверта тата палаткӑсенче ирӗк илмесӗр сутакансене малтан асӑрхаттараҫҫӗ е штраф параҫҫӗ. Ахаль ҫынсене 300 тенкӗрен пуҫласа 500 тенкӗ, юридици сӑпатӗнчисене 20 пин тенкӗрен пуҫласа 30 пин таранах тӳлеттереҫҫӗ. Полицин тата администраци ӗҫченӗсен рейчӗ иртнӗ хыҫҫӑн эпир кунти лару-тӑрӑва сӑнарӑмӑр. Нумай та вӑхӑт иртмерӗ, пушӑ вырӑнсене каллех сутуҫӑсем йышӑнчӗҫ. Апла ку ыйтупа ӗҫлемелли пайтах. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Шупашкарти Мускав районӗн сучӗ Михаил Анисимов тӗлӗшпе приговор йышӑннӑ. Кӑҫал мартӑн 24-мӗшӗнче унӑн айӑпӗпе Шупашкарта хӑрушӑ авари пулнӑччӗ. Горький проспекчӗпе пынӑ чух вӑл Ford Focus автомобильпе 14-мӗш модельлӗ «Жигуле» пырса ҫапнӑ. Аварире ВАЗ маркӑллӑ автомашинӑра пулнӑ водительпе пассажир вырӑнтах вилсе кайнӑ. Форд руль умӗнче 18 ҫулти шкул ачи ларнӑ. Вӑл юлташӗпе авари пулнӑ вырӑна пӑрахса кайнӑ. Ҫав каҫах хӑрушӑ инкекшӗн яваплӑ ҫынна килӗнче тытса чарнӑ, вӑл ӳсӗр пулнӑ. Суд Михаил Анисимова ҫул ҫинче ӳсӗр пуҫпа авари туса икӗ ҫынна вӗлернӗшӗн айӑплӑ тесе йышӑннӑ. Ҫавӑн пекех суд ҫамрӑка инкеке лекнӗ пӑрахса хӑварнӑ тесе айӑпланӑ. Михаил Анисимова колони-поселенире ӗҫлесе юсанмашкӑн ҫичӗ ҫуллӑха янӑ тата 30 уйӑхлӑха правасӑр хӑварнӑ. Вилнисен ҫемйисене 1 миллион та 200 пин тенкӗ тӳлеттерме йышӑннӑ. Киров облаҫӗнчи МЧСре ӗҫлекенсем ачасене пушар тухсан хӑйсене мӗнле тытмаллине вӗрентес тӗллевпе ҫемҫе пукане евӗр вут сӳнтерме шутласа кӑларнӑ. Ӑна паян Чӑваш Ене кӗтсе илчӗҫ. Шурӑ чулсем лагерьти канакан ачасемпе тӗл пултарчӗҫ. Куҫма Пушаркин вут сӳнтермӗш пукане Чӑваш Ене Мари Республикинчен килсе ҫитнӗ. Кунта вӑл икӗ эрне таранах ача-пӑча лагерӗсенче, садиксенче пулӗ. Вут-ҫулӑмпа кӗрешме, унтан ҫӑлӑнма вӗрентӗ. Паян вут сӳнтермӗшпе МЧС ӗҫченӗсем шурӑ чулсем лагерьте канакан шӑпӑрлансемпе тӗл пулчӗҫ. Кунта 450 ача канать, вӗсенчен 150-шӗ спортсмен. Чи малтанах пушар хуралӗнче тӑрӑшакансем пушар пирки тата вӑл мӗншӗн тухни ҫинчен каласа пачӗҫ. Вут-ҫулӑмпа, шӑрпӑкпа вылямалла маррине аса илтерчӗҫ. Ҫамрӑк чухнех вӗсене хӑнӑхтармалла пушарсемпе мӗнле пушарсене мӗнле сӳнтермелле, пушар тухсан хӑвна хӑв мӗнле тытмаллине. Паянхи мероприяти ирттерсен хӑшӗ-пӗр ачасем ҫитӗнсен пушарнӑй професси хӑйсене валли выбирать тума пултарсан питӗ лайӑхчӗ. Каярахпа отрядсем пӗр-пӗринпе ӑмӑртрӗҫ, пушарнӑйсен тумне тӑхӑнчӗҫ, пӗрремӗш медицина пулӑшӑвне пачӗҫ, шыва куркапа йӑтса чупрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Куҫма Пушаркин хаклӑ парнесем парса чысларӗ, пурне те асра тытмалли хутсем валеҫрӗ. Шурӑ чулсем лагерьте канакан Вӑрнар районӗнчен килнӗ 11 ҫулти Любовь Дмитриева та паян эстафетӑра ӑмӑртрӗ. Кунта вӑл пӗрремӗш пулӑшу паракан пулчӗ. Эпӗ алла ҫыхӑнни пулнӑ. Ман питӗ пулӑшас килет. Ҫынсене тухтӑр пулас килет. Пушар тухсан пожарнӑйсене туса каламалла. 1-1-2. Иккӗмӗш отрядра канакан Вероника Давыдова шурӑ чулсем лагерьте виҫҫӗмӗш хут канать. Кӑҫалхи смена хӗр пӗрчишӗн уйрӑмах асра юлчӗ тет вӑл. Ҫакнашкал Куҫма Пушаркина хальччен курман-ха вӑл. Мана паянхи уяв килӗшрӗ. Халӗ эпӗ пушара мӗнле сӳнтермеллине, вут-ҫулӑмран ҫынна мӗнле ҫӑлмаллине пӗлетӗп. Паянхи тематика кунӗ ачасемшӗн Куҫма Пушаркинпа ҫеҫ мар, ҫулӑмпа кӗрешекенсем йӗркеленӗ фонтанпа та асра юлчӗ. Ҫемҫе вут сӳнтермӗш Чӑваш Енрен Чулхула облаҫне куҫса кайӗ. Вӑл Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 14 регионта пулса курӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев. Ҫӗркаҫ 20 кӗске тӗлнелле Пӑрачкав салинче пушар тухнӑ. Вӑйлӑ ҫуннӑран ӑна ҫӗрӗпех сӳнтерме тивнӗ. Ирпе ҫунса кӗлленнӗ ишӗлчӗксен айӗнче 55 ҫулти арҫынпа 87-ри кинемен вилесе тупнӑ. Вӗсене сӗрӗмпе чыхӑнса вилнӗ тесе шутлаҫҫӗ. Ҫак инкекпе Чӑваш Республикин Ҫӗмӗрлери районсен хушшинчи следстви уйрӑмӗ тӗрӗслев ирттерет. Ҫурт пӗтӗмпех ҫунса кайнӑ. Унта халь вырӑна тухса следовательсем ӗҫлеҫҫӗ. Суд медицина эксперчӗсем, пушар сӳнтерекенсем тӗпчев ирттереҫҫӗ. Шупашкарти Маяковский ячӗллӗ вулавӑшра Эдуард Кранкӑн «Чебография» фотокуравӗ уҫӑлчӗ. Кунтах ҫамрӑк та пултаруллӑ фотографсен ӗҫӗсем валли те вырӑн тупӑннӑ. Курава Шупашкарта пурӑнакансене халалланӑ. Тӗплӗнрех пирӗн черетлӗ сюжетра. Ҫак курава йӗркелесе эпир пурте юратакан шурӑ Шупашкар илемне туллин кӑтартма шутланӑ Кранк. Унта хутшӑнма тивӗҫнӗ ҫынсенчен кашниех пирӗн хула хӑйне евӗрлӗхне фотограф куҫӗпе кӑтартма хевте ҫитерни вара чӑннипех тыткӑнлать. Фотокурав йӗркелӳҫи Эдуард Кранк иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулӗсенчи хуламӑра ӳкернӗ хӑйӗн ӗҫӗсемпе паллаштарать. Ӑстаҫӑ ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, курава тӑратнӑ ӗҫсем ӗлӗкхи пурнӑҫа сӑнлаҫҫӗ пулин те курма килекенсен чунне ӑшӑтаҫҫӗ. Ун чухне пурӑннӑ ҫынсен сӑн-сӑпатне танлаштарма та кӑсӑклӑ питӗ. Курава хутшӑнаканӑн кашни хӑйӗн тавракурӑмӗ. Пӗр япаланах фотоӑстаҫӑсем расна куҫпа пӑхса хальхи саманта упраса хӑвармашкӑн пӗлни тӗлӗнтерет. Ольга Симахинӑн ӗмӗлкесем тата тӗтре ӗҫӗсенче пысӑк ҫуртсен илемлӗхне фотограф куҫӗпе тӗтре витӗр кӑтартма пултарнӑ. Ольга Герасимовӑн Ҫӗрлехи ялкӑшу, Дарья Ильинан Каҫхи хула ҫутисем пӗрре пӑхсанах пӗр-пӗрне ҫывӑх ӳкерчӗксем теме пулать. Пикесем хула каҫхи илемлӗхне кӑтартнӑ, анчах ӗҫсенче кашнийӗн хӑйӗн тӗнче куравлӑхӗ сисӗнет. Авторсем хӑйсен ӗҫӗсенче пурнӑҫ паттӑрӗсене те аван сӑнланӑ. Пирӗн мухтавлӑ ветерансен сӑнӗсем питӗ пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Эдуард Кранк хӑйӗн вӗренекенӗсене лайӑх куравпа ӑшшӑн саламласа ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Чӑвашӑн йӑли-йӗрки ӗмӗрех ламран лама куҫса пынӑ. Уявсем хӑйсен асӑнлӑхне палӑрса тӑнӑ яланах. Унта хутшӑнса ҫамрӑксем сӑвӑ калама, юрлама-ташлама, ал ӗҫӗсене хӑнӑхнӑ. Ыр йӑласене упрассишӗн тӑрӑшакансем халӗ те пур-ха. Чулхула чӑвашсем акӑ ҫак тӗллевпе ҫулсерен тӑван халӑх уявӗсене йӗркелеҫҫӗ. Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук теҫҫӗ. Чулхула чӑвашӗсем несӗлсен йӑли-йӗркисене хӑйсен тӗпренчӗкӗсене май килнӗ таран вӗрентсе хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑ ача-пӑчана тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтерме, ӗҫе хӑнӑхтарма тата ватӑсене хисеплеме пулӑшнине ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Уйрӑмах ҫуллахи чи илемлӗ уява Питрава чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Унта ватти те, вӗтти те хаваспах хутшӑнать. Кӑҫал уява пӗрремӗш хут Чулхула пикисем ушкӑн та ҫитнӗ. Вӑл нумаях пулмасть йӗркеленнӗ пулин те хӑй умне ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ тӗллевсем лартать. Ҫитес вӑхӑтра концертсемпе ытти тӑрӑха та тухса ҫӳреме палӑртать. Чулхула пикисем ушкӑна ҫӳрекенсем тӗрлӗ професси ҫыннисем, заводра тӑрӑшакансем, библиотекарьсем, медицина ӗҫченӗсем те пур. Репертуар кунсерен ҫӗнелсе, пуянланса пырать. Ытларах авалхи юрӑсене халӑх ҫине кӑларма тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Кукамипе кукаҫи хӑнана каяҫҫӗ, хӑнана каяҫҫӗ, юрласа. Эпир фольклорный ансамбль Чулхула пикисем йӗркеленӗ. Тӑхӑр ҫын вӑл ансамбльте. Ҫыннисем пурте, тӗртсе каласан, ҫамрӑккисем те пур. 50 ҫултан иртнӗ хӗрарӑмсем те пур ӗнтӗ. Питӗ, питӗ кӑмӑлпа ҫӳреҫҫӗ, юрласшӑн. Пока эпир чӑвашла халӑх юррисене юрлатпӑр ӗнтӗ. Малашне хамӑр юрӑсем юрласси пирки те ӗмӗтленетпӗр. Чулхулара анчах мар, Чӑваш Енне килме те шутлатпӑр. Питрав пуххи Чулхула облаҫӗнче ҫулсерен хаваслӑ иртет. Хальхинче чӑвашсем Лысая гора ялӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Пӗр-пӗрне саламласа сывлӑх сунчӗҫ, наци апачӗпе сӑйланчӗҫ. Ятарлӑ куравпа паллашрӗҫ. Яшсемпе хӗрсем тата тӗрлӗ фольклор ушкӑнӗсем юрӑ шӑрантарса такмак каласа савӑнчӗҫ. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика. Хаклӑ ентешӗмсем, эпӗ сирӗнпе тунтикунччен сыв пулӑшатӑп, тепре пуличчен чипер юлӑр.